Hello, Zogam Huilhi channel mangcha a, Zogam Huilhi insung mite jouse, amasapen tah in kajanau salam kahin peuvin ahi. Tuni phatna Zogam Huilhi channel a ihin sei diu chu ahi ahile, Kilungsetna Hinkho Thusim ti love story ihin sei diu ahin. Hiche thu, Thangboi le Chochoi kiti kilungsetna amani hinkho thusim hi ahin. Ana pan ngal u hitin, loi le gol le pai te ho, ana ngai pan tau hite. Thangboi kiti hi khonung a cheng ana hin, insunga ucha pasal nga ahiuvin, aneopen amaho lah ahin, insung genthei jeh in lekha sim thei talouvin, anu apa nungjuiyin natongin akon jitan ahi. Phat ahung che chen, aute sesen Thangboi chu ahin thisan tauvin, masanga a insunga aneopen nomsatah a hinkho ana mang ji chu, tua insunga ima jouse a ama khut a ahung hi phat in, anu le apa jong chu ana teh lheh jeng lhon tan. Nikhat chu anu le apan hin Thangboi hi ji nei dingin ajol lhon tan ahi. Ahile, Thangboi jong chapang akisah vangin anu apa avet le alung asen, anu apa thusei bangin ama jong inneipi ding holin Molken lang jonin ana kipandoh tan ahi. Anu le apa in taona amanpi lhonin, chujouvin ama jong a insung anu apa ngaitah dalhan Khoken lang jonin, insung genthei ahi jeh in, bhara ding jeng jong nei joulou ahina chunga kengin ama jong genthei tah in ache tan ahi. Ahung che chen ahile, Molken phat le kon chan nungah melhoi tah khat ana kingan. Amanu chun, "He u, hoilam phagu nahim?" tin ahin dong tan. Ahile Thangboi in jong anu le apan availhahna lhon bangin nungah nu kom chun a family story, a background chu aseipeh tan ahile, nungah nu jong chun alungset lheh jeng tan, "He u, namin ipi ham?" tin adong tai. "Boinu, Thangboi kahi, nang min la ipi ham?" tin ahin dong tai. Nungah nun ahin donbut kit in, "He u, kamin Chochoi ahi," ahin ti tan. Hiti chun ahung kihouhou lhon tan. Chochoi jong chun a upa Thangboi ahung houlimlim na ho chu ana ngai jingin alung ase cheh cheh jeng tan ahi. Akho u Molken alhun lhon masangin amani jong ahung kilungset lhon tan ahi. Tunia Zogam Huilhi channel mangcha a Thangboi le Chochoi kilungsetna hinkho thusim episode na che ahi jeh in, loi le pai, sopi u le nao, kalaijon, Zogam Huilhi insung mite jousen hiche molmo chungtah a hin kibol ahin, hinle la nanghon insung mi, Zogam Huilhi insung mi hina jal a, hiche ka channel a hin like, subscribe, share, chule bell icon ti ho nahin nehpeh uva, hoitah a pan nahin lah u diuvin naheng uva kahung taove. Hichan chu tuni lha episode na ding ahin, weekly a hi thum vei hin kipost ding, ki-upload ding ahin, hiche episode 4 chan hin kisem ding ahin, Thangboi le Chochoi kilungsetna thusim hi angai cheng jong molmo le lhasam tah a hin kibol thusim hijongle, lunglut tah a mabana khantou le machalna ihin neibe nadiuvin, Zogam Huilhi channel in viewer ho henlang ahin ve nalai ding ho hijongle, nachung cheh uva kipa thu kahin sei jing ahi.